Hello friends, ang norok kaham na tangbay norok kaham na tangbay na hinuwan so ang bo tini sak jorok kaham na tanggo hingke ang tini hingke norok no kisasa ang jerai busarok bai ani subscriber jerai sikon rok bai kisa sikla pandao musamani abo norok no punung nai tam hingke borok ano bar call khlai ni hin like ano pisikon dakti phaidi chini musamani blog no nung kisa ti sa phaidi ti sung bai bo nung musam nang nai Obahai kini borok anak kol khlaika kale pandao sikla panda tongo odino horo hingke tam borong kai di pora ana ni hingka phaidi hinoi hingka ang thamma thangka thangoi borok bai kisa sa mosaka manti me tu jengti te tam phaina ba friends song kisa calling nai ke borok baksa ang to borok baksa borok asung sana rungani serai ko borok mo sana rungo borok kai serai phano ana hamjago borok subscribe khlaio সবসময় নাইও আনি ব্লগ ন একে আনি পারা গানা গিনি চেরাই রং বরক আনি দারানি বসারক অবহাই ন আনো নানা কলাইও চিনি পারানি ন বরক আনা আসুনা হামজাগো সবসময় আনি ব্লগ ন নাইও বরক হিংকে বরক আনো সাও কল খাইই ফাইদি দাকি ফাইদি হিনই বংনি মোসামুঙ্গ তিসনা বাগৈ आंबो किसा बरक मोसाका अबनरक किसा नाय नाय डिफरेंस सं मोसाना तो रंजाया हायपानो किसा कलि नाय के बरक बाय हेंके नरकना आं फुनुंनाय अ ब्लग किसा बरक मोसामानि न नरक नाय डिफरेंस सं पयलानसिमि बायथाक जरा yang o khai chere rami dal musalai tongo borok sawano blok di sari hinoi borok samano abon baga ang blok mati saka borok itu lagi sari borok bakal soye tunami nero nero oye tunami kanga tai tu chomsle soye tunami naide ma kode naide ma kode ani tomato kaimani ko khansong nai baidi thai to kha orabo phangka bisi hamya deng se khapano thai to orabo orabo bar bajak khumbo bajak yang o kata si bubar bar mani na hadi usuk ke bar kata kalai tasi bubar bar mani pencong nai bedi takalai ni nobar wati femeni ko tini wati bo khai tunggo nobar bo khai tunggo nobar hom kai ko wati khai tui kaniti kolai drop hi kolai tong tui kaniti nobar usuno khai ya chini khwaya tini nobar nai baidi hacing khai te bang kha pen tong tabu khai te bo wati bang tongo wati bang man nai baidi pen tong te bo khai tongo te bo bang tongo kam ko pura go no ko tongo nobaro khayo bisi ang bayre wo video khai tong khai malia nobaro khayo ilago ta ko khayra